ఆగు అను. A for apple, B for ball, C for cat, D for dog, E for elephant, F for fish, G for grapes, H for hen, I for ice cream, G for jeep, K for cat, L for lemon, N for monkey, N for nest, O for orange, P for pot, T for king, R for rose, S for sun, T for train, E for umbrella, P for van, W for watch, S for Christmas tree, Y for rat, Z for zebra. అను 1 2 జోర్సి 1 2 3 4 6 7 8 10 to 1 10 to 2 26 4 5 ఓలనాలు అను 4 5 ఓలనాలు 1 2 3 4 6 7 8 అను 5 6 7 8 9 10 to 1 10 to 2 26 10 to 7 10 to 8 29 29 10 to 4 10 to 6 10 to 7 10 to 29 10 to 4 26 అన్ని ఉల్టా అను అను చెల్లె Kaka baca kaka baca kan baca jago garaja cacam caca caca trica jaja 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 belajar terus saja total baca tata saja tata baca tata baca nana tata terbaca tata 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 saja nana raja papan tica tata tica tata saja nana raja papan tica papan saja babat kaca babat cija mama kaca yang naja nana bica lalas naja wajib naja शेतकऱ्याच्या अतिशय रंगवाड्याच्या शेतकऱ्याच्या नाणेश्वराच्या अनु होण्याच्या आघाडीच्या इमारतीच्या लिंबूच्या उकळीच्या उसाच्या हिडकाच्या आळ्यांच्या ओझाला आंबांबरीच्या चपड्यासारखा कपाच्या कणाच्या गणपतीच्या कणाचा त्या चमच्याच्या चित्राचं కొడతాడు గోయిందలో కొడతాడు చూసుకుని का